Đêga drei jing boh anei. Alung kkuh bni bi băng mĭt wa, mei brei ih ƀuh rup kơ ayŏng adei ƀuôn sang mei dôk anih lăn čar Thái Lan. Mâo mnuih mơ̆ng tơñar Đêga ta, dôk đuĕ kdăp săm mơh, klei čar Thái anei lĕ ñu brei hŏng klei rngai kơ ƀing tơpul, ƀing hlăk ai, leh ƀing mâo pran jua hur har, ñu hlăp lañ, đă boh, leh dơ̆ng lu hŏng klei ngui ngor, hŏng klei bi plŏng, hŏng lăn čar tơgơ̆. Snăn ta ƀuh dlăng lăn čar Việt Nam ta, tơdah ta jăm brei mơh hă. Jrai, ta plŏng hŏng Yuăn. Anei, khĭn bi, kơ ană Jrai bi ta. Anăn ta ƀuh tui kơ ƀuh ară anei lăn čar arăng ñu ƀu thâo phân biệt. Thâo hil pul anei, pul anei, čar arăng čĭt hiam. Bi băng khă dah ih mnuih, ñu yua mnuih đuĕ kdăp. Mnuih ngă hlŭn, tơmah ăt ñu ăt jum ñu lăng sĕ. Yua anăn klei anei ta mă, klei anei ta lăng pơñen kơ klei hdĭp lăn čar cộng sản, ñu tui mơh hă, ñu ngă kơ pul kơ ană Jrai ƀuôn sĕ. Sĭt nik, klei anei lĕ ñu khĭn bi đai, ƀuh hiăp Yuăn ñu lĕ. Leh dơ̆ng ñu mưč mač, ană Jrai ƀuôn thâo phê phô, kăn mâo klei tui leh. Yua anăn mei brei ih Anei, phung găp djuê drei jing boh anei. Phung ayŏng adei drei, mơ̆ng adei drei jing boh anei. Phung dôk Đêga anei. Đêga Poland anei. Ti dôk anăn leh. Dôk mâo kơ yang, dôk Đêga anei. Brei mâo klei ngui ngor. Leh hŏng tui mŭt pul. Leh čư klei lăn čar Thái. Snăn mni pnăp, tơdah hiam pă, klei mâo triă pnăp tơ. Hŏng ai ñu tơdah. Nah, Thái anei có thể ñu brei kơ ană ƀuôn sang ta, bi tui hŏng thâo, leh kjăp pran jua anei plŏng hŏng lăn čar, lăn čar Việt Nam. Yua anăn tui mŭt, sem snăn. Yua anăn ta lăng lăng kơ triă, mni pnăp, anei lĕ ñu jing mơ̆ng pul. Tĭng kơ ao hrah anăn lĕ tĭng mơ̆ng tơñar. Tĭng ao kơ kŏ aman anăn lĕ jing Đêga. Čô ñu ruah anăn lĕ Klei tui, brei kŭp mơh. Hai dih jing boh. Mâo prăk mơh dah. Ya. Jing mĭt wa, mei brei ih ƀuh dlăng. Klei pô ñu jing mă ya, hai dih mă ya. Ngui ngor, lañ, săm mơh lăn čar. Anăn găp djuê, anăn mă. Anăn lĕ, anăn anei găp. Anăn anei, anăn anei. Lăn čar anei lĕ ta ƀuh jing. Anăn anei ngă dih. Anei jing. Anăn anei. 1-0, 1-0. Anăn mơ̆ng anei ih dlăng kơ dơ̆ng ih ƀuh anei lĕ. Mă gol anei, mă gol anei, mă gol anei. Gĭr, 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 mă gol. Ngă lŏ ngă dih. 1-2, bro. Lu čar, lu čar ngă hĕ klei rngôt hnĭng, čar ngă hĕ klei rŭng răng, čar ngă hĕ klei hĭ cộng sản, ngă sat. Anăn anei. Anăn anei. Anăn anei. Anăn anei. Việt Nam. Yuăn. Yơh, yơh. Bình Dương, đa truh Ả Rập Xê Út, đa Đài Loan, đa Malai, lu. Anei, anei, Thái dih. Đi đa ba anei, đa ba anei. Anăn anei, anei. Anei. 1-0 ai. Mâo 1 ôh hă, mâo 1 ôh, 1-2 mrâo. Dih mă boa anei. Dih mă boa. Anei, anei. Phung chuẩn bị nao, nao čưng anei. Anei, anei, mâo huĭ ôh. Ƀu brư̆, ƀu brư̆. Čang pô ai mâo huĭ. Sa anak Đêga anei mơh dua đôi. Anei, anei. Anei, anei. Amâo dưi mŭt ôh, amâo dưi mŭt ôh. Ka mŭt ôh. Mtô kơ mă boa mă gôl ka dưi mŭt ôh. Mă gôl hai snăk mă gôl. Anei anei. Anei anei. Alê hŏp. Mrô 18. Mă kơ ti, ngă ti. Anei anei. Anei anei. Alê hŏp, nao. Anei anei. Anei anei. Anei anei. Pă čô mrâo. Anăn yơh. Alo, anăn yơh. Ai sa mrâo. Snei găp djuê ah, dlăng wĕ. Phung mnuih jih kđap dôk jưng, dôk bi lông jưng boh, bi lông tăng djuê ana pô. Anăn yơh. Snăn yơh jăk mơai. Anăn yơh. Alo, anăn yơh. Alo. Dui ôh. Amâo mŭt ôh, ai, amâo mŭt ôh, amâo huĭ ôh. Mŭt ôh ngă dih. Amâo mŭt ôh, amâo huĭ ôh mơh ya. Anăn yơh. Alo. Dua ai, dua ai, amâo dưi ôh. Dua ai. Dưi đội Montagnard yơh. Ñu pia msĕ si tạm nghiêng về đội Montagnard yơh, dưi đội Montagnard yơh jai hŏ. Ôi, lŏ dơ̆ng. Lŏ dơ̆ng dua asăr mrâo. Dua ai. Đội Đêga ka mâo ôh. Sĕ ngă. Dua ai leh mrâo. Anei, anei, lŏ dơ̆ng. Alo, anei. Alo, nao. Ôi. Sĕ mă boh, êdu mai. Alo. Anăn anei. Anei jing đội Đêga sa hŏ. Đội hla kơ kŏ êman đội Đêga. Đội ao hra jing đội Montagnard. Dăng djuê ana drei jưng. Găp djuê drei dlăng yơh. Đa čar Mi, đa čar Prăng, đa čar Canada. Kăn dưi mŭt lei. Kăn dưi mŭt lei. Pô mă gôl hai snăk. Ôi. Tlâo ai, tlâo ai. Amâo dưi ôh, tlâo ai. Tlâo ai, amâo dưi ôh. Tlâo ai leh. Nao mlih mnuih. Mlih mnuih, mlih mnuih dih. Nao. Amâo dưi ôh, iu dih. Iu hŏ wĕ anăn. Anăn anei. Leh nao. Đĭ. Hay quá. Hay đi. Bắt chăng vô. Pă hai mơ̆ng dah. Ôi. Pă ai. Lŏ dưi ôh, lŏ dưi ôh. Dưi đội Montagnard yơh, dưi đội Montagnard yơh, lŏ dưi ôh. Pă ai leh. Pă ai leh. Alê hŏ, nao mơ̆n. Mrô 15 lŏ nao hŏ, leh anei. Lŏ dưi ôh. Pă ai anei. Mrô 15 lŏ nao. Lăng wĕ. Anei anei. Anei anei. Anei anei. Alo. Anei anei. Hai đi. Anei anei. Alo, nao mă čut. Đi. Anei anei. Alo. Anei anei. Alo. Anei anei. Leh yơh anei hŏ, arăng anei hŏ. Hay quá. Hay. Hay. Hay đi. Snei anei. Anak Đêga drei, đội Đêga drei anei. Alo, anei anei. Mă čut. Alo. Boh anăn pơ anei, boh anăn pơtač, boh anăn pơtač. Anei anei. Brei boh kơ đội Montagnard. Ôi, mă bum ah. Ôi. Boh anăn pơtač yơh, đội tač yơh. Anei anei. Alo. Mâo leh. Êma asăr. Êma ai. Êma ai. Êma ai leh hŏ. Êma ai leh. Lŏ bi ôh. 2-0. Tăng đi đội Montagnard mâo dưi ôh hŏ. Đội Montagnard tăng đi. Boh brei kơ đội Đêga. Brei kơ tỉnh Đêga. Leh lŏ. Anei anei. Một. Păt ča một. Hai đi, ñu suôt. Anei anei. Lăng găp djuê ah. Dua anak djuê ana drei ai. Sa đội Montagnard. Sa đội anak Đêga Čư̆ Čhiăng. Ao hrah jing đội, ao hla kơ jing đội Đêga. Alo. Anei. Wai, boh anăn pơtač yơh. Ôi, arăng anei. Alê nao ga. Alê muôn. Ôi. Lŏ dưi ôh lah. Đội Montagnard tăng đi yơh. Dưi ôh, dưi đội Montagnard, đội Đêga. Anei anei, boh anăn pơgôl phung Montagnard anei. Dưi ôh ai. Lŏ dưi ôh ai. Anei. Phung đuĕ mơ̆ng kñar anei. Anei khua ñu anei. Khua ñu dôk mdei anei. Ôi, ih ƀuh mnuih. Ô, anei anei. Apa mă ôh găp. Si mă găp lĕ. Ơ, anei anei, alê hŏp mă kơ ti, yŏk leh. Alê mŭn. Alê hŏp. Ơ, anei anei. Ô. Ôi. Ô. Lŏ dưi ôh. Lŏ dưi ôh anei, mă ga anei lŏ dưi ôh. Alê mŭn, mă. Ơ, anei anei. Lŏ ƀiă năm hơăi yơh. Ơ, leh yơh. Dưi, đuĕ mơ̆ng kñar mâo mă leh yơh pô. Ơ, anei anei. Alô, ngă ti. Ơ, ƀah, hai. Ơ, boh nao pơtač yơh. Boh nao pơtač yơh. Brei boh kơ đuĕ đĭ. Ơ, anei anei, alê mŭn, alê mŭn, alê mŭn, Truyên. Ôi. Ơ, anei anei mŭn. Ô. Ô. Ô, ngoài, ngoài. Ô, hay quá. Ai dia đuĕ mơ̆ng kñar anei. Ơ. Ô. Ơ. Ô. Ô, dưi mơ̆ng kñar anei, mơ̆ng kñar mâo mă boh yơh. Alô. Alê nao mă. Mă, alô, mă yơh. Ô, anei anei. Ơ, boh ƀiă pơtač yơh. Ơ, sĭt găp anei jơpul lam tai yơh jai. Čang mơ̆n anei. Đêga.